16 marca 2025 roku. Piękna pogoda w Lublinie. Będę dzisiaj testował drony. Aż 4 mam aktualnie na stanie. W związku z tym spróbujemy porównać ich możliwości odnośnie filmowania i robienia zdjęć. Pierwszy zawodnik DJI Neo, sterowany ze smartfona. Drugi zawodnik Autel Evo Nano Plus z takim śmiesznym kontrolerem. Trzeci zawodnik Potensic Atom z kontrolerem z telefonem. I zawodnik wagi zupełnie innej, który jest wart więcej niż wszystkie pozostałe razem wzięte. DJI Mavic 3 Classic z kontrolerem RC. Iga päev tormad sa Puhja kohal ringi, keerutad tolmu, kissitad silmi, hakitad tükkideks lindude parvi, triibutad siniste pilvede. Iga päev tormad sa Puhja kohal ringi, keerutad tolmu, kissitad silmi, hakitad tükkideks lindude parvi, triibutad siniste pilvede karvi. Iga päev tormad sa Puhja kohal ringi, keerutad tolmu, kissitad silmi, hakitad tükkideks lindude parvi, triibutad siniste pilvede karvi. Iga päev tormad sa Puhja kohal ringi, keerutad tolmu, kissitad silmi, hakitad tükkideks lindude parvi, triibutad siniste pilvede. Su tiivikul lavadel päikene helgib, iga kord Viljandi bussis sind vaatan, kui tuhanded nelgid. Tahan sind saada, su tiivikul lavadel päikene helgib, iga kord Viljandi bussis sind vaatan, tuhanded nelgid.